O koktwmano nugwi dophani police officer wngkhe, dophani naimwthang bedekni adong kotor wngkhe, tang kotor wngkhe, bahai khe dophani hodani lukurok chaya chukya wngwi tongphuru, jwngjal kwchai tongphuru, ok bukcha thwima tongphuru, ma chaya ma nungya wngwi tongphuru chubana nang swrwngthun Champahawar thanani OC. Tiprajwkrok hatio chuan phalmano ereng ereng khitarwi dophani hodani samung tangwi maya. Rwng kwrwng hwnjakya, kaisa police naimwthangni kaham officer hwnjakya. Swrwngthun tini Kok Tripurani koktwma nugwi. Koktwma wngkha, wngtong jorani lockdown wng tongphuru jotoni se hachal, durgom, jotoni slai ungklok ungslokjak hwnwi sinijaknai amchai Samono RD block. Samono RD block ni bisingo khopjaknai Natinmono ADC village ni Kaipri kami, Bonchandra Ruajapara, Mejestor Karbari Ruajapara, Bir Kumar Ruajapara tei Jugendra Ruajapara o thanglaiwi Samono PS ni naimwthangni adongrok malkhung thangya, lama hamya ono lama tanlaiwi, chamung nwngmung ruchulaiwi, kami kami o thang thangwi ma chaya ma nungya wng tongnai lukurokno charinani bagwi chatiyokha. Samono thanani OC Porikhit Debbarma bai SDPO Ratna Sagar Noatia. Nai naidi chini koktwmao. Lama hamyano lama tanwi, chamung nwngmungno khorogo ruchwi tlangwi phano Tiprasa lukurokno, Tiprasani naimwthangni ojamarok, police naimwthangni officer rok, thanani OC rok, SDPO rok obai khe thangwi lukurokno chubaima bai Banchandra Ruajapara, Mejestor Karbari Para, Bir Kumar Ruajapara tei Jugendra Ruajaparani takhuk bukhuksong khatungjakmani kok, hambai ribai ribai maya wngmani kok, mokolni muktwi kwlaijakmani kokrokno sai khwnarikha Kok Tripurano. Khwnai naidi takhuk tei bukhuksong. No tabuk je lockdown, nungni akhumya, bazar bo thangya. Bazar bo thangya. Hwnkhe tabuk bwrai khe cholai lai tong para rok bono? Mungsa kwrwi, aboni bagwi ganja nwng paini thangkha hwnkhlai, o ganja, o Samono bazarni ganja bo 10 taka ijang twlang thangnai, o aige twlangnai, abono 120 taka rwi ma chago. Je rang khok poisa kuchuk kuchuknai abo paikha tabuk. O ganja kaisa hwnse obtai chalai tonglai, o Hairamoni thangma lai o Birkumarni borok. Yung. Nini bumung tama wngkha? Pradip Kumar Tripura. Nini bumung tama? Ha? Rajendra, Rajendra. Oh, nwng bata rok de ma? Ration card de tong? Aadhaar card bo tongo? Ration card BPL de? BPL. Bata maya? Bwswk bosor kakha nini? Ka dayo 82 bosor kaja. Kok kwrwi, kok kwrwi. Bata bo maya na janta. Nini bumung tama? Randi. Thaya, ngo, Arnul. Oh, nini parani bumung tama? Bir Kumar. Bir Kumar? Oh, hwnkhe tama hin sanu taising bata maya? Bata maya, ang rang randi, ani bwsabo kwrwi ni sa. Ration card tong? Ration card tongo, bata se maya. Oh, BPL de na IPL? Khongnwi. Khongnwi jati? Oh, mane BPL. Acha, thik ache, ang kai. Tabuk je bondo jora rogo tma brai brai khe chalai tonglai jara. Ai chalai, ai chaphle ang no sa. Tam maya mo ko se de, ko se ko nai ran. Huk le khlai, huk rok khlai jak de. Huk khlai ya ang no sa, ani bwsa se, bwsa bwsa kaisan ba kaijak. Ba, ba, ai si ba. Da para ni bung tma? Mejosto Karbari Para. Mejosto Karbari Para. Ta brai khe chalai tonglai ja in lockdown ni bung je brai brai khe cholai lai. Khlai. Arai chalai ma tongjak kha, bazar thangwi bo pura puri hati bati khlaiya. Bo, bobo chini bagwi sarkar bo. Hai khe bru rok bo thwi elka basi khebo saya khnangwi. Bobo sito elka ni bagwi jana chwng bazar berok serok thanglai jabo thup thup hati ma khlai jaya chwng bru bo. Haya supur khlai bsa bsa khlai hati bati khlai sumi khlai ganja ma biya. Beri ma biya obo khlai. Le chanan tobo mairung chini dila je masi waisa mano, lai tau kyo bumsa ya bumsa ya tongjago, kyo bo ganja kwrwi ma tongo, mukri ma tongo, aro khe tonglai jago. Chole bang chole ma laklai, lephang gandra phaisa la mangsa laklai chole, lai tau busu khalo, tau rao ko phaisa mini le ya, lai permanent bo maya khlai, aro bo maya chwng tongo. Oboni bagwi chwng hai khe obostha khe tongo. Mukhung kapla, jao hu, hu khaiya dai. Tau busu khalo rao bo phaisa kwrwi, tau kwrwi, kwrwi, chini Tripura ni busu hin tongo. Hala busu hin tongo, chini busu le chwng lukha samna ma phalo. Hala busu to phalo ni, rao bo phaisa kwrwi tongo. Oboni bagwi chwng tma twi tongnai. O sob bosor chwng agi choliya, choli tongo. Rang, rang ni obab kwrwi, mai ni obab kwrwi. Samono thanani police rok khorogo chamung nwngmung rwchwi lama hamyano tanwi tlangwi lukurokno chubamung khaima simiya. Lukurokno, lukurokni bwskango bachaui lukurokno o wngtong jorani corona virus bahai khe wng, bahai khe corona virus ni katinai, bahai khe sak kaham tongnai, o wngtong jorao tam tam khe tongna nang rok lukurokno Kokborok bai, manwi kok bai, kok Tripura bai sai khna rikha OC Porikhit Debbarma bai SDPO Ratna Sagar Noatia tai hodani samung tangnai Ratna Joy Tripura song. Norok satungo bwsa paijak, ang kwbang kok sa musuya. O corona hwnwi je phaimani, chwng to chini daily no koto rokom bemar, sak sori chaya wngo, bemar wngo. He diba? Khio, swtwio, kuchugo, kulum, koto kisuk bemar. Sob somoi se chini nogo, nok hugo nangjak, he diba? Hwnkhe twmani bagwi mono tak chwng aswk besi hayang le ma tongkha molai, boni bithi kwrwi, bujikha? O jeni sago bemar manjaknai, boni, mane, boni treatment tak, ekdom proper treatment kwrwi kho, bujikha? Amo wngkha hwnkhlai, mane motamuti, thwiyani lama hai se. E haini bagwi chwng jara tong, sabdan khlai ma tongnai hai se. Twmani tak ko, o bemar tabuk motamuti jotto jaga manjak bai kha. Suru tin Tripura o manjakya, manjakya hin tongmani miya manjak kha. Bujikha? Hwnkhe boni khoroksani hoite tai khoroksani oro solo o. Bahai khe solo kuchugo, kuchuk hakle boni, o yong je virus, bo nokbaro boni kuchukmani hoite nokbaro, mung soraijago. Hwnkhe o nokbarni hoite tei khoroksani oro o bo mung ta. Hwnkhe 10 din, 14 din pore aste aste khe bo, bobo kuchugo lumo. O hai wngjago loge loge khe sijakya. E haini bagwi o nono haini bagwi ang taising phaidrobo swngo. Baireni tol tong omo hai. Baireni phainai rok ba baire tongnai rok. Karon baire besi khe manjagwi tongo mo. Chini ro takbo jodio miya manjak kha. Hwnkhe miya manjak kha bolte twma, tar mane boni gana gini je tongnai borok bo risk. Bo bai je gana gini tongnai, thang him khlainai, nok khungsa tongnai joto boni bo risk. Haini bagwi norok bo thang him sabdan khe tongpai di. Haini bagwi twmani sorkar lockdown khlaiba, mane nokni ma ongkhorya hwnba, o haini bagwi. Kaisa ni tei kaisa solo o. Khoroksa jodi panda, panda, panda khungsa o 100 jon borok tongo. Oro jodi kaisa omo hai bemar gwnang manjak kha tongkha khlai, boni hoite pura manjak painai. E haini bagwi nogo tongpai di hinwi hwno, bujikha? Hwnkhe norok jodi omo hai khe o jodi baireni phaikha khlai, chwngno sahon di, je kuno help nangkha khlai, kuno osubida wngkha khlai, norokni oro local soba tong, ko chairman de hinto si komo, nwng oro tongo. O, chini oroni panchayat secretary tongo. Panchayat secretary tongo, chini thanani boro babu tongo, je no nong gana ni TSR bo tongo. Nam, chini TSR ko saheb rok bo tongo. Number narwk di, chini number narwk di. Je problem ong, kulum, kwsa, aya, siya, jemba, masa ya, ma nwngya. Nokni chwng, rwpha rwma to chini to khomota kwrwi, osa bui hai kwbang kwbang rwmani sorkarni omo hai ya, chini bo just limited kaisa source tongo. Limited source mane chini nijoswo source. Hwnkhe tarpore bo chwng chesta khlainai. Chwng norokni haya chaya no ba norokno help khlainai chesta khlainai. Je problem ong, aya, asi, kulum, kwsa ba mairong kwrwi, kuno kisa omo kwrwi, sahon di, photafot sahon di, bujikha? Je kuno omo khlai sahon di. SDP sir, hwnkhe tai o jaga manjak phainai, chini Longthaibari subdivision ni no respected person chini ada Roton Babu, hwnkhe tai ani PS ni officer tai colleague rok phai sok paikha nongni bwskango. Hwnkhe tini chwng nongni thani phaimani uddesho khe obono je chini hayungo tabuk je corona virus hwnwi kaisa manjak tongmani, abo belaino kirima singcha wng tongkha. Hwnkhe aboni bagwi chwng sorkarni torof theke bo joto jagao no awareness khainani bagwi, socheton wngnani bagwi chwng jotono chini o samununi under o nongni gramni bisingo bo, Banchandra o bo, Magister o bo, Natin Monon Gaon Sobhani joto borok rokno nongni para bisingo jodi kebo kwtal borok phaikha hwnkhe, o borok rok bo jagani phai, baireni phaikha hwnkhe norok oboisoi chini civil proshasonni madhyome othoba police proshasonni madhyome norok chwngno janok di, he, janoknani dorkar. Hwnkhe norok jekunu jagao kwrwng sakhe, ek sathe kailai, kailai panda phano wngkha, abo tabuk allow khaimaya. Tabuk jodi nongni parani borok thwi thang phano wngkha hwnkhe bo a jagao bisi, bisi hinkhe 20 theke 25 jonni bisi norok kwrwng sakhe chwng o kastorok khaimaya. Amo sorkarni hoiteno nirdesh khaijak. Hinkhe chwng o corona je wngkongmani, biswo je virus wngwi nai je borok thwi tongmani, abono chwng o songramni bagwi chwng bachina nangnai. Norok jotono socheton mangnai. Kunu somoi phano norok bina karone kaisa kaisa jagao 10 jon, 15 jon khe norok kwrwng sakhe ta tonglai di. Ar phatarni borok rok jodi Delhi o thangkha, Kolkata o thangkha, kebo Bangladesh ni phaikha kwtal khe, phaikha hwnkhe norok chwngno janok di, borokno chwng chini hospital ni madhyome, bongno chwng hospital tlangnai, bongno chwng observation o tongnai, porikha khainai, chwng jotono bachina nangnai, aboni bagwi o socheton khainani bagwi se chwng nong thani phaio, hinkhe chwng chini police TSR milogwi, elakani borok milogwi chwng chini betonni rang bai nongno kisisa phano chubana hwnwi nai chwng tini phaikha, saimaya abo nong thani kwbang phano wngmano, bisi phano wngmano, chwng tinibo khaikha, agami dino nong thani khainai. Chwng omo kunu kaisa wngkoni bagwi, wngko mane sorkarni rationing system khe ya, mo chwng chini betonni rang bai nongno kisisa sahajyo khainani bagwi se chwng phaio. Nong thani kom phano wngmano, kom wngkha hwnkhe norok chwngno khoma khaidi. Hingke aswkno ani kok, tabuk bwskango ani SDP sir nong thani o corona ni somporke kisa socheton tongnani bagwi kok thai thani sai khwnanai. Khulumkha jotono. Hambai. Tini noni bwskango prosasonik SDP মহাশয় এবং সামনু থানানি ভারপ্রাপ্ত OC মহোদয় এবং joto oro ei bini dol, hingke chwng bai ro koyekjon phaijak iro, chini tini ei Mejostor ba Banchandra Birkumar, ei parani borok chini NGO hoite kuno sohai sohojogita maya kho. Chwng to dirgho 4-5 din twiwi chwng bo mtikle bakjak. Chini Rajdor, ejang Gobindobari, Thalchera, ei Mejostor hwnwi ei je Chalitasora, obtwi khe chwng bakjak. Tachara sorkar bo nongno obtwi khe rwi tongo. Tini noni bwskango je Samnuni je bharprapto OC, arokha doptor, bo nongno ei je corona virus, COVID-19, je lockdown khlaijakha, Bharat borsho, baire to obtwi khlai borok hajar hajar borok thwikha. Chini Bharat borsho bo obtwi phaiwi rw hapaikha. Oboni bagwi chini Bharat borshoni Pradhan Mantri je lockdown sotorkotamulok je lockdown khlaikha, o lockdown ni bagwi imparani borok hoito rang tongo, puisa tongo, bazar thangwi mairung pai chaphai manya, mui pai chaphai manya. Oboni bagwi NGO hisabe bo Samnuni je arokha doptor noni bagwi tini nongno chapha mai charani bagwi mairung twi phaikha. Nok jara manya, nok kuno bwkha dukho to tangdi, je jotono bakjana yaimo, je ekdom kwrwi, tabuk chakhlai, tabuk phungo chakhe sari kwrwi, bono se bangnani phaio. Tachara samogri bhabe sorkar nono bai tongo, kisu din age no mairung mangna makhna, jekhane 20 kg mairung ma, o jaga 10 kg khlai mangna, khoksa khlai mano. Tachara samni bonok 3 masni mairung mangna manai. Ebong ei sorkar je 235 koti ekta project package bari khlaijak, o package bo nok manai, samne manai, hingke jara bura buri bata manai, bobo 2000 khlai bata manai, sorkar bibhinno bhabe sahajyo khlai tongo. Imo ekmatro NGO hisabe bo nijera nijini pocket ni rang chada collection khlai chwngno nok mwsaya jara bono phaicha phabo noni bukhuo mai rwnani bagwi bo tini phaio o swlang chamani, hingke ang ar bisi saya nok phaicha phabo jate sontusto khe chadi, oboni bo boktono no nokno mairung bai rwnai. Oisu saina aro waisa jotono khulumkha, ani kok oro pai. Khapang takhuk tei bukhuk song norok saimano. Lockdown 24 thangnai March ni simi rijakmani. Phiya o 24 March ni simi no aboni agi bo chini Tiprasa hingke to biyal to kaklang yano. Tabuk bo abo lockdown ni pore o bo haino hai kami amchai rok khai chwng ma chaya ma nungya belai khe nukjagwi tongmani bagwi. Chwng nugo kwbangma NGO, kwbangma motha rok bo haino chini Tiprasa amchaio ha hawi borok bo chubachu rilaio. Obo hai kheno tini kha gwnang chini Longtrai Valley ni Samno PS ni bwkhaktwi bo borokni rang bai no rang thumlaiwi borok tini Samno RD block ni under o kwlainai Natimung VDC, Mejistor Karbari Para, Banchandra Duaja Para, tei Biro Kumar Baja Para, para khungthamno je mansak, je mansak borok chubachu rilaimani. Hingke chini o Tiprasa kami rogo hwnkha hwnkhe no jara huk khai chanai rok borok tini bazar o thangwi bol phal chanai rok bo haino bol phalnai rok bo ma phalya. Hingke tini phalai chana bo ma chaliya hingke ba. Hingke chini o borok no amtwini wngpai tongkha. Mai ma chaya rok khaiwi, ang bagwi tini borok chubachu rina phaikha. Hingke o virus tai kaisa sana muchungo, o virus actually Tripura rajyo o kwrwi hinmani, kwrwi phaiya hinmani, phiya miya kaisa manjakha hinwi khwnao, ba abo manjakha, phiya chwng hojak wngna nangnai, chwng aboni norokni thani koimung tongnai, norok kubuino hojakno tonglaidi. Tabuk government ni je saklaijak rule rokno norok abo bo mani, hai khe se chwng o rokni yak kangmani hinwi kha khlai.